lawv lub koob thawj xwb. Hello, nej puas hnov? Yog hais ib yam li yog lub no, yog ib yam li yog lub pob taub. Hello, nyob zoo. No tiag, no los tseem koob thawj nkauj no nej saib na, pab tub ntag na. Hais tias nej txhob maj ua cas na. Txhob xav sim kuv, tsam sis tag koj quas zawm zuav, tsis tau kuv yuav tuag, thaum ntawd ho yuav nyuaj kuv, vim kuv yog hom. Nyob zoo tub Huam. Nyob zoo thiab. Hnub no yuav mus dab tsi ua cas ua zoo nraug luaj li os? Hnub no yuav mus thaij nkauj na. Os, yuav thaij leej twg li os? Yuav thaij ob zaj nkauj yom. Zaj thib ib no ces thaij rau tus tij laug los yog tus yawm yij Txooj Hlau Yaj nyob sab Nyab Laj teb tuaj yom. Txoj thib ob no ces yuav thaij rau tus muam Kab Lis Lis nyob teb chaws Amelikas zaj. Rau qhov tias nkawd kuj nyiam kuv lub suab hu thiab no na yom, ces yuav sau tau ob tshab nkauj, nkawd kuj thov kuv pab hu ces no muab hu tau ces yuav tuaj mus thaij. Os los, tub Huam, yog li ntawd koj puas kam qhia tias koj txoj nkauj hauv nws lub npe nkauj sau li cas rau li cas, koj puas kam qhia rau peb os? Laib kawg mas, tus muam Kab Lis Lis zaj no ces muaj npe tias ib yam li nkauj muam nraug nus tsis txawj sib hlub no na yom. Zaj thib ob ces yog tus tij laug Txooj Hlau Yaj nyob sab Nyab Laj teb zaj, muaj npe tias txhob qhuas tias kuv zoo na. Os los, ces zoo kawg nkaus li na, leej twg nyiam no ces ho pab mus txhawb nqa thiab mus mloog na. Ntxim mloog tub Huam piav txog lub npe nkauj xwb mas ntxim mloog tau zoo kawg nkaus li na. Ua tsaug yam thiab os. Ntawd peb los saib tias seb tub Huam lawv ho yuav mus dab tsi thiab na. Pab txhawb nqa peb cov nkauj na, peb thaij nkauj mas tsis ib yam kiag na. Yog. Thaij nkauj rau nej saib. Yog. Sib ntsib dua. Hais nyob zoo na. Tam sim no ces peb twb tuaj txog ntawm chaw thaij nkauj na yom. Mus kiag. Zoo ntshav zias tuaj thaij nkauj xwb ne. Pab txhawb nqa ne. Khwv mus no pab txhawb nqa thiab na yom. No tshaj plaws nyob Xiav Khuam. Kuv ces hnav tsho loj loj xwb tab sis ib pliag ces lawv hle. Hais yuav cas li. Koob Pheej Yaj ne, nej paub na yom. Muaj ib tug muam nyob rau Fab Kis teb, koj tias koj nyiam Koob Pheej cov nkauj, koj xav pom Koob Pheej tus neeg tiag tiag na, los tim no koj thiaj pom. Koj xav pom Koob Pheej tus neeg tiag tiag ces koj nyob tim koj, koj pom tsis tus neeg tiag tiag los koj tsum los tim no xwb. Kuv muaj ib tug phooj ywg nyob sab Fab Kis teb yom, nws xav pom koj tus neeg tiag tiag. Nws kuj yog tus mus koob thiab, tus nam xab dees thiab, ib tug tub hu nkauj thiab, ua tau ntau yam kawg nkaus na. Hnub no ces tuaj mus koob nrog kuv yom. Hle kuv mom no txawv thiab yom. Yog, lub koob ne. Lub koob lub no na. Ib co di yom. Peb yuav mus thaij nkauj lawm. Qhib laj nphoo, kuv tsis nco qab qhib laj nphoo thiab. Qhib qhov twg na, koj lub tsheb no na? Kuv tsis tau paub qhib rau. Koj mam los qhib xwb thov. Tsis tau paub qhib li yog. Ha, tsis tau qhib rau li. Hello. Lawv lub koob thaij, hello, nej puas hnov? Yog hais ib yam li yog lub no, yog hais ib yam yog lub paj taub. Hello, nyob zoo. No tiag, no los tseem tuaj thaij nkauj rau nej saib na, pab txhawb nqa na. Ib pliag nej tshaj loj mas xyov yuav cas na. Nej tshaj loj ces koj niam yeej ntawj ntawj ntawj. Tus twg li? Tus npub rhuaj no tus twg na? Tus Bij Kaub. Bij Kaub. Cas peb yuav nrov tau npaum li, kuv thaij yuav pawg lug xwb los. Ntawm no kuv twb nqa rawv lub lam phoo thiab tas kuv ho nrov nrov na. Koj pheej tsis pom koj tus ntawm li thov. Tsis pom koj tus npua tshuaj ntawm li, pawg thiab na. Pawg thiab. Kiag dab ne. Pom lawm. Nyob zoo na. Peb thaij nkauj ces tuaj txog tim no mas tuaj ua zoo nraug xwb na. Noj dhau os. Muab tes plhws rau. Zuag nyob hauv no. Cov zuag nyob qhov twg yog? Tsis pom zog, plhws rau mas. Plhws laj zoo. Qhov twg nplawg thiab qhov ntawd xwb. Hais nyob zoo na, nyob zoo na, a kab xuas txais os. No no los yeej tseem nkauj li na. Sab tim dawb tiag li. Dawb paug xwb tsis pom li os. Pom mas, nyob qhov no mas. Tus ntawd pom ho tab sis mas sab tim tsis pom xwb. No tiag yom. Hais nyob zoo os. Nyob zoo thiab os. Koj ua dab tsi na? Kuv tso tshiab yuav thaij txoj nkauj tshiab na. Tso tshiab puas yog? Kuv txav kom deb zog tso thiaj pom zoo nraug. Tso tshiab. Zoo kawg. No peb nyob saum no cua nrov plawg xwb na. Nej ntsia na, tub huas tab tom thaij tsho yog thaij txoj nkauj tshiab. Npaj siab tiv tas. No tiag li yom. Ib hnav tsho loj tib si. Xav thaij nkauj los thaij tau na, tam sim no peb rov qab sawv los thaij nkauj. Tag los yog mus xwb, tam sim no ces sawv. Cua hlob tiag tiag. Los muaj tsis thiab thaub qab thiab cas thiaj lam khau daws sab hauv thiab. Tsis pom. Thaij txoj nkauj tshiab na. Thaij qhov twg? Thaij tom ib tsob, ib teg tom tsob muab nkauj. Tsaus. Tsis tsaus. Tsis tsaus. Nyob zoo na, txog chaw thaij nkauj, txoj nkauj thib ob. Peb thaij nkauj ke na. Nyob zoo na, ntawm no peb los mus saib tias seb tub huas nkawd tab tom ua dab tsi no na. Peb mus nrog nkawd tham seb nkawd ua dab tsi. Hais nyob zoo Tub Huas. Nej tab tom ua dab tsi os? Tab tom yuav noj mov, thaij nkauj los ces los noj su na. Tab tom los noj su los? Ib tav su tab sis no tiag. No no kawg nkaus puas yog? Tus hu nkauj los hnav tsho tuab ho tus mus koob los hnav tsho tuab. Ces hnub no ua cas nej yuav hnav tau lub tsho ib yam nkaus li? Los, puas yog? Mus thaij nkauj los puas sab thiab os? Sab na yom, rau qhov tias no heev ces sab tshaj plaws li na, tab sis ib yam lub 12 hlis ntuj no ces kuv muab hauj lwm ntau kawg nkaus ces kuv mus hauj lwm ntau txhua nroog yom. Kuv yuav muab cov nkauj uas cov muam thiab cov tij laug cov yij, kuv muab rau kuv hu, kuv yuav muab hu kom tiav kom tag. Ua laj laib. Li ntawd yom. Ok, ntawd ces peb mus ntsib tus mus koob na. Nyob zoo tus mus koob. Hnub no mus thaij nkauj los puas sab thiab os? Sab thiab los? Puas yog? Sab tsuag leeg tes kawg li yom. Ok, cov zaub mov los no na. Saib soj los cov zaub mov puas ntxim qab os. Cov no yog dab tsi os Tub Huas? Laj nguas es lo lus nguas xav cas no? Nyuj, laj nyuj yom. Ces laj, noj qhov saib soj. Ub, nej kuv los qhov ncauj kawg nkaus li na. Xav nrog nej nyob kawg nkaus qab kawg li puas yog? Hab paj cas yom. Leej twg ua tau haum siab thiab ntxim siab ces yus noj tas li xwb yom. Nkawd nej kuv nqhis. Ok. Ub, cas neb yuav qab kawg. Ok. Bye.